nii , võtame vastu siis Ken Kallaste väljakutse . ja omalt poolt nomineerime siis Merilin Lambiots , Mikk Silaste ja Mait Nõmme . jah , aitäh , Ken , et sa mind ka siia mängu tõmbasid . ja mina omalt poolt esitan väljakutse Jaak Prints , treener Marko Pärnpuu ja sõber Märt Mõistus . ärge unustage annetusi . jah , ärge unustage annetusi .